Richard Hughes. Enw llawn oedd Richard Arthur Warren Hughes, OBE, a fe'i ganwyd yn Ebrill 1900 a bu farw yn Ebrill 1976. Ganwyd ef yn Weybridge, Surrey, yn fab i Arthur Hughes, gwas sifil, a'i fam oedd Louisa Grace Warren a oedd wedi ei magu yn Jamaica. Cafodd ei addysg mewn ysgolfonedd o'r enw Charterhouse ac aeth ymlaen i Goleg Oriel yn Rhydychen. Yr oedd yn fardd, dramodydd, nofelydd a chritig llenyddol. Cyhoeddodd gerddi a straeon mewn amryw gylchgronau, ond ei ddrama gyntaf, The Sisters' Tragedy, 1922, goronodd ei yrfa yn y brifysgol. Mi roedd ganddo gysylltiad teuluol â Chymru, a daeth yma gyntaf pan yn 8 oed, a syrthiodd mewn cariad ar wlad. Pan yn 15 oed, ac yn ddisgybl yn Charterhouse hefo Robert Graves, daeth i ymweld ag erinfa yn Harlech, a'r olygfa fendigedig o'r môr a'r mynydd sydd yno. Mi roedd ganddo fwthyn bach wrth maes y neuadd, sef yr ysgol fach, lle treiliau amser bob gwyliau ysgol. Cafodd fywyd teuluol unig ar ôl colli brawd chwaer a thad cyn bod yn 6 oed. Magwraeth unig gafodd gyda'i fam. Ysgrifennodd Richard Hughes lawer o farddoniaeth, dramâu a storiau plant, ond y llyfr ddaeth â enwogrwydd iddo oedd A High Wind in Jamaica. Eraill o'i nofelau oedd In Hazard, Fox in the Attic ag A Wooden Shepherdess. Yn 1932, priododd yr arlunydd Frances Paisley a byw am rai blynyddoedd yng Nghastell Llacharn, Sir Gaerfyrddin, lle roedd Augustus John yn westai aml, a hefyd Dylan Thomas a'i wraig Caitlin. Dyma lle'r ysgrifennodd ei ail nofel, In Hazard, yn 1938. Yn ystod yr ail ryfel byd, bu yn gweithio fel gwas sifil gyda'r llynges, ac yn y 50au, cydweithiodd ar gyfrol o hanes swyddogol y rhyfel. Yn 1946, ymgartrefodd gyda'i wraig a'i 5 plentyn yn Môr Edryn yn yr Ynys. Ond am y 10 mlynedd nesaf bu'n darlithio yn Llundain yn ysbeidiol. Yn 1956, pan ddaeth yn ôl at y teulu, treuliodd flynyddoedd lawer ar ymyl y traeth yn yr Ynys, Gyferbyn a Portmeirion. Yr oedd yn warden ffyddlon yn yr eglwys yn Llanfihangel, ac ofalau am anrheg o gopi o'r llyfr gweddi cyffredin i bob plentyn ar gael ei derbyn yn aelod llawn o'r eglwys. Hynny i gofio am ei cymyn cyntaf. Byddai yn darllen llys yn Gymraeg bron bob Sul. Daeth un o'i feibion, Robert Hughes, yn ficer yn eglwys Llanfihangel y Traethau. Yr oedd yn uchel iawn ei barch yn y gymdogaeth.
Bu farw yn 1976. Mae'r ffenestr a roddwyd gan y teulu i gofio am Richard Hughes yn ffenestr hardd yn dangos tecwyn sant yn dod â Christnogaeth i'r ardal yma o Ardudwy yn y 6eg ganrif.